Now we are going to practice making simple sentences in the present, past, and future using cards, or now and the past and the future, also using I, you, he, she, and they as a subject. We'll be using these cards. This card will be the first one, and it will be used to describe eating. The guy's eating on there, so Tkwada is eating, so we'll say. In English, if we did this, I will hold up the card. I'll hold it up for I under now. So this is I am eating. Now I, in the past, I was eating. I will be eating. Weird sentences, but it's just practice. So, you are eating. You were eating. You will be eating. He is eating. He was eating. He will be eating. They are eating. They were eating. And they will be eating. Okay, so I won't describe it anymore. I try to use as little English as possible, but I just want you to get the categories, what they are, what they mean. This one is first. It's Tkwada. So, Tkwada shash, Tkwada shash, Tkwada shanash, Tkwada shanash, Tkwada shatash, Tkwada shatash, Tkwada sham, Tkwada sham, Tkwada shanam, Tkwada shanam, Tkwada shatam, Tkwada shatam, Itkwada sha, Itkwada sha, Itkwada shana, Itkwada shana, Itkwada shata, Itkwada shata, Patkwada sha, Patkwada sha, Patkwada shana, Patkwada shana, Patkwada shata, Patkwada shata, Nachshka. We'll use this is for sick, and we'll use payui. Payui shash, payui sham, ipayui sha, papayui sha, payui shanash, payui shanam, ipayui shana, papayui shana. Payui shatash. It's not good to say, but we're just practicing sentences. Payui shatash. Payui shatam. Ipayui shata. Ipayui shata. Papayui shata. Papayui shata. Next one we will use is Taz, and he's tired. Shalawi. Shalawi shash, Shalawi shash, Shalawi sham, Shalawi sham, Ishalawi sha, Ishalawi sha, Pashalawi sha, Pashalawi sha, Shalawi shanash, Shalawi shanash, Shalawi shanam, Shalawi shanam, Ishalawi shana. Ishalawi shana, Pashalawi shana, Pashalawi shana, Shalawi shatash, Shalawi shatash, Shalawi shatam, Shalawi shatam, Ishalawi shata, Ishalawi shata, Pashalawi shata, Pashalawi shata. Next one, it's covered in blue. It's different. We're going to use, this woman is happy. Kwashlani, iwa. We're going to use kwashlani. The reason it's all marked up and different than the other ones is because this one behaves different. This one is not a verb. So you don't have to use terms like adjectives and anything else, but you do have to know that you have verbs. And you have things that are not verbs. So this is not a verb. Kwashlani is what we're going to use. Kwashlani shwa. Kwashlani shwa. Kwashlani shwacha. Kwashlani shwacha. Kwashlani shwata. Kwashlani shwata. Kwashlani namwa. Kwashlani namwa. Kwashlani namwacha. Kwashlani namwacha. Kwashlani namwata. Kwashlani namwata. Kwashlani iwa. Iwa kwashlani. Kwashlani iwacha. Iwacha kwashlani. Kwashlani iwata. Iwata kwashlani. Kwashlani pawa. Pawa kwashlani. Kwashlani pawacha. Pawacha kwashlani. Kwashlani pawata. Pawata kwashlani. And now we move back to verbs. This is sleeping and it's pnu. Pnushash, pnushash, pnusham, pnusham, ipnusha, ipnusha, papnusha, papnusha, pnushanash, pnushanash, pnushanam, pnushanam, ipnushana, ipnushana, papnushana, papnushana, pnushatash, pnushatash, pnushatam, pnushatam, ipnushata, ipnushata, papnushata, papnushata.